Mhm. Kento nkongo amphile yayi kakatuka nkongo kakituka nani unzaisa. Yakatuka nkongo yakituka nani. Sediame nkongo. Ngudiame nkongo. Muno mosimpe inkongo. Wa yakatuka nkongo yakituka nani. Unzaisa ntete. Uvunu wine. Mono inkongo ngena, inkongo ntinga fuila. Idina vo, mono kikongo kikilu, Yambulo vuvu kikongo ya vingi sankyandinga vana fulu kya kikongo. Kikongo ndinga mfunu. Yakatuka inkongo kikilu yakituka nani, kuyo fete kumfila. Empolo ampile yai, eloselo ampile yai. Kwa kongo kaka fetelo mwena. Ke kwa nkakako. Dina mono inkongo wansiuka. Wambungu lulu kikilo mono inkongo wambungu lulu. Kimoena ngantoni kove. Mono inkongo. Inkongo kikilo wa mbembe diaka mbemba ntala. Mono ndwai. Yambulo vuna ko fete kumfilo wao. Vongkhatu idi kunambembe. Vongkhatu idi inkongo. Kwa ufete kumfila. Ndumba mpile yai. Unkento mpile yai. Kwa kumwena voka kwa yeto kaka kongo. Muno inkongo kikilu wambungu lulu wansiuka. Konto vana nkwendanga. Ye kongo munanwa. Ngita lote ndozi. Muna kikongo. Waongeye. Kwei. Nkandingo vovanga. Kwei uina. Vei ofete songe sela. Ekinkuluki yako. Muna kinkuluki ya misonge sela ngakyo. Munanwa. Muna mpovo. Muna kikongo. Kikongo kia mbote. Kento mpile ya yuko mbakidi. Kwa yeto kaka kongo. Yambulo vuna kananga. Yeto kongo. Funi ya kento inako. Yeto kongo. Tala kaka mono madia. Yinkento mfunu. Mono yinkongo. Wankatulo nkongo yakituka nani. Yakituka nani. Yinkongo.